Kumusta po sa indong mga tugang? Salamat sa indong pagantaban. Ngunyan, iyoan ikasampulong aldaw kan sa tuyang pagbasa kan Biblia. Sarong kapitulo kada aldaw. Puhuntaan sa tuyang mga Biblia, asin magandam sa pagsabay sa pagbasa. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. O Diyos Ama, an sa imong tataramon, buhay asin mapangyari. Sa giya kan Espiritu Santo, buksan mo ang samuyang isip asin puso. Sa pagbasa niya mo, kan sa imong tataramon. Huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Pagbasa sa libro nin Henesis, Kapitulo 10. Ang mga kapag-arakian ni Noe. Iyo ini ang mga kapag-arakian kan mga aking lalaki ni Noe na si Sem, Ham, asin Hafet. Sindang tulo, nagkaigwa ni mga aking lalaki pakatapos kan baha. Ang mga aking lalaki ni Hafet, iyo si Homer, Magog, Maday, Havan, Tubal, Mesek, asin Tiras. Ang mga aking lalaki ni Homer, iyo si Askenas, Rifat, asin Togarma. Ang mga aking lalaki ni Havan, iyo si Elisa, Espanya, Chipre, asin Rodas. Sinda ang mga ginikanan kan mga tawong nag-eerok sa mga baybayon, asin mga isla. Sinda ang mga aking lalaki ni Hafet, na ang lambang saro, naging dakulang nasyon na may sadiring daga sa kalingwahe. Ang mga aking lalaki ni Ham, iyo si Cus, Ehipto, Libya, asin Kanaan. Ang mga aking lalaki ni Cus, iyo si Sheba, Havila, Sabta, Raama, asin Sabtika. Ang mga aking lalaki ni Raama, iyo si Sheba, saka Dedan. Si Cus, iyo ang ama ni Nimrod. Iyo ini ang enot na tao sa kinaban na nabantog bilang sarong mapangyaring mananakop. Sa atubang nin kagurangnan, siya sarong dakulang paraayam. Kun kaya, nagkaigwanin kasabihan, siring kinimrod na dakulang paraayam sa atubang nin kagurangnan. Kaayon sa kainot-inoteng kahadean na nasakop niya, iyo ang Babylon, an Erek, asin an Akad, nagabusyaon sa daga kan Babylonia. Hali sa dagang ini, nagduman siya sa Assyria, asin itinugdok ang mga syudad ni Ninive, Rehoboth-ir, Kala, asin Resen na nasa pagultanan kan Ninive, asin Kala, ang dakulang syudad. Ang mga aking lalaki ni Ehipto, iyo si Lydia, Anam, Lehab, Naftu, Patrus, Kaslu, na ginikanan ka mga Filisteo, asin ni Kaftor, na nabantog bilang sarong mapangyaring mananakop. Sa atubang nin kagurangnan, siya sarong dakulang paraayam, kun kaya nagkaigwanin kasabihan, siring kinimrod na dakulang paraayam sa atubang nin kagurangnan. Si Kanaan, iyo ang ama, si Sidon, na matuan niyang aking lalaki, asin ni Heth. Si Kanaan, iyo man ang ginikanan ka mga Hebuseo, Amoreo, Gergeseo, Hevio, Araseo, Senio, Arvadeo, Zemereo, asin Hemateo. Dangan, nakalakop ang manlain-lain na tribo kan mga Kananeo. Hali sa Sidon, ang sa indang teritoryo nakaabot sa Gerar, harani sa Gaza, sa Habagat, asin sa Sodoma, Gomora, Adma, saka Zeboim, harani sa Lasa, sa Sirangan. Iyo ini ang mga aki ni Ham na ang lambang saro naging dakulang nasyon na may sadiring daga asin lingwahe. Si Sem, matuang tugang ni Hafet. Iyo ini ang ginikanan kan gabos na Hebreo. Ang mga aking lalaki ni Sem, iyo si Elam, Asur, Arpaksad, Lud, asin Aram. Ang mga aking lalaki ni Aram, iyo si Uz, Hul, Geter, asin Mas. Si Arpaksad, iyo ang ama ni Sela, na ama ni Eber. Duwa ang naging aking lalaki ni Eber, Ansaro,
inapod niyang Peleg. Hulita sa panahon kaini, nabanga ang mga tao sa daga. Asin, ang ikaduwa, nginaranan niyang Hoktan. Si Hoktan, iyon ama ninda Almonadad, Selef, Hazarmavet, Hera, Hadoram, Uzal, Dikla, Obal, Abimael, Sheba, Ophir, Havela, asin Hobab. Gabo sinda, gikan ki Hoktan. Ang teritoryo na sa indang pinag-iirokan, nagpuon sa Mesa, pasiring sa Sifar, sagkud sa kabubuludan sa Sirangan. Ini ang mga aki ni Sem, na lambang nasyon na may sadiring daga, asin lingwahe. Iyo ini ang mga pamilya kan mga aking lalaki ni Noe, susog sa saindang kapag-arakian. Sa sainda, nagpuon ang gabos na nasyon sa kinaban na nakakalakop sa daga, pakatapos kan baha. Tataramon kan kagurangnan. Mamibi kita. O Diyos, ika nakagtaonin regalo nin buhay, asin nagaapod sa samuyang mga pangaran. Lugod, ang sa imong tinaong regalo nin buhay, samuyang mapayaman, asin ang sa imong pangapundan, samuya man na maiheras sa samuyang kapwa. Huli kay Kristo, na samuyang kagurangnan. Amen. Mga tugang, nabasa asinahinan nyug niya nyato ang tataramon kan kagurangnan. Giraray sa aga, basahon ta ang Biblia, sarong kapitulo kada aldaw.